Jisuni tongthok kothoma YouTube channel naitong joto lokorokno khagaham yaparo o video no naithokjakhe eba chajakhe comments like share subscribe khlaina bato Jisuno tui tongthok mantongdi boni mungno tui tongthokdi tongthok Story of Creation, the Bible. Jeng samani koktoma. Yaphango kaitor nokharok tei hayungno snamkha. Yaphango mungsa kwrwi bwksase. Kuthuk mnak simi koboljak tei twirokni sakao khe kaitoni phola birkitingwi tongo. Hakhe kaitor pohor wngdi hwnwi sakha hake pohor wngkha. Hake kaitor pohor bai manakno sakakha. Kaitor o pohorno sal hwnwi mungpharkha tei manakno khe hor hwnwi mungpharkha. Hake kaitor hai hwnwi sakha o hao bebak jabrarok wngthang tei bwslui gwnangrok tei bwthai thainai buphangrok wngthang. Hake abo haino wngkha. Hake o hayungo bebak jabrarok bwslui gwnangrok tei bwthai thainai buphangrok wngkha tei saksakni mangduk nakha. Hake kaitor aborokno kaham khe nukha. Hake kaitor hai hwnwi sakha twio hamung siniya langma gwnang malrok bai kwplang wngthang tei nokhao khe birnai taurok kwplang wngthang. Hake kaitor twijlangni mal kotorokno tei bebak twio tonnai langma gwnangrokno snamkha tei hamung siniya birnai taurokno snamkha. Hake kaitor aborokno kaham khe nukha. Bebak yabrwi mal matarok tei malwi himnairokni sakao borokni swar tongnai. Hake kaitor borokno bono kosol khe snamkha chwla tei bwrwi khe borokno snamkha. Tei kaitor hamari rwwi borokno hai hwnwi sakha erdi tei bangdi hao kwplung khlaidi tei borokno yaphao tondi. Phiya twijlangni arok tei nokhani toksa toktwirok tei ha sakao tonnai langma gwnangrokno kok khwnarwi tondi. Ha sakani bebak malrok nokhani bebak toksa toktwirok ha sakao bebak malnairok tei bebak rakma gwnangrokno ang bebak sam kwkhrangrokno borokni chamungni bagwi rwjakha. Hake abo haino wngkha. Hake kaitor bo snamma bebak manwirokno naisigwi naikha tei naidi abo belai no kaham. Hake sal thangkha tei phung aikha tei saldokni sal wngkha.